Faatalofa atu i tala fou mai Ausetalia a le Radio Samoa. O se teni talavou e na o le 16 tausaga o lo o togafitia nei i le falemai ona o manuaga i le ulu ma le maea alio ma le isi teine talavou e 16 foi tausaga o lo o faamanualia foi i le ulu ma foliga i se faalavelave tau taavale na aafia ai. Ua faamaonia mai le aso i tala mai le 7 News, toalima talavou o lo o tulaga tigaina ina ua fetoai taavale na malaga atu ai ma se laau ma mu ai le taavale. O le faalavelave na tupu i Cammeray, po o le lata i le 5 i le afiafi ananafi i Neisini, taua mai ai se taavale o le Holden Commodore ua agai ese ma le auala ma fetoai ai ma se laau i West Street. O nisi faamatalaga mai leoleo i le faalavelave ua taua ai, sa lipoti ane ia i latou se vevesi o lo o osofaia ai se tamaitiiti 17 tausaga, ma sa fai se tonu e fetaui ma tagata ia sa i totonu o le Commodore, ae le o faailoa maia le mafuaaga o lea feiloaiga. Fai mai leoleo o sina taimi puupuu sa tuli ai le taavale ma leoleo ae le i tu ane, ma faamuta ai loa e leoleo le tuliga ona o le tulaga na vaaia ai le alu a lea taavale. Sa faaauau pea ma iu ai na fetoai ma le laau. Na vave le tali atu a leoleo ina ua tupu le faalavelave atoa ai ma nisi fesoasoani a le atunuu sa i ai i lea nofoaga. Na mafai ona aveesea mai le toalima lea sa i totonu o le taavale ina ua mu ma faatino loa i ai galuega laveai. Avena atu i le falemai ma o lo o i ai latou ia i ni tulaga tigaina mai manuaga. A ua fetauaina o le isi teineitiiti 16 tausaga sa aveina le taavale, a o le e ana le taavale o se alii e 18 tausaga sa i le pito i tua ma isi alii e toalua tai 17 tausaga le matutua, ma o lo o faaauau nei le suesuega a leoleo. Ua faamatala le Palemia o Ausetalia Anthony Albanese le la feiloaiga ma le Taitai o Saina i le fonotaga a le ASEAN Summit i Cambodia e faapea e puupuu ae aanoa. Sa faia foi se talanoaga a le Palemia ma le Peresetene o Amerika Joe Biden, lea ua valaaulia e Albanese e faia sana saunoaga i le Palemene o Ausetalia ma ia tuuina ai foi ma sana feau mo Lusia e faatatau i ana osofaiga faasolitulafono i Ukraine. I se suiga fou ua vaaia nei, foliga ua tau toe lelei mai le sootaga i le va o Ausetalia ma Saina, ma ua faailoa e le Palemia sa talanoa lelei foi ma le Premier o Saina i le aso ananafi, ma o le tagata lona lua lea le malosi i totonu o Saina. Fai mai Albanese, o lona manatu o se mea lelei o lo o tupu, ma ua faafia foi ona ia faailoa o le mafutaga a Saina ma Ausetalia e ao lava ona galulue faatasi i vaega e mafai ai. Fai mai le Palemia o le mataupu autu na talanoaina o le faamanatuina o le 50 tausaga o le sootaga o upu fai a Malo e lua o Ausetalia ma Saina, lea e le o toe mamao ausia. O le tau o le eletise lea ua ogatotonu i ai taumafaiga mo le palota lea o lo o avea ma Premier o Victoria, Daniel Andrews, ma isi sui o Vaega Faaupufai, a o tapena ai le faiga palota i lea setete o Ausetalia. Ua tau faifai folafolaga Vaega Faaupufai i fesoasoani o le a maua mo tau o le eletise pe afai ae tulai mai o latou sui i le palota. O Andrews ua ia folafola o le a i ai se isi peimeni e $250 Ausetalia o le ponesi o le a toe faatulaga mo Mati i le tausaga fou pe afai ae toe tulai mai lana itu i le tofi. Sa ia folafola foi se isi paketi e 207 miliona e faaleleia ai itu tau aoaoga ma se folafolaga e faafaigaluega le ITT mai 6,000 o avanoa faigaluega mo le faa-aperenitisi o se vaega o le faatuina o le SEC ma vaega o malosiaga faafouina. Fai mai Andrews e 13 aso lea o le a finauina ai le tulaga o le, o le a tupu i le setete mo le isi fa tausaga. O le palota e faataunuu i le aso 26 masina nei o Novema. E i ai le tenetite na o le fa tausaga ua uma lona ola i le po anapo ina ua lavea i se taavale i le itu i sisifo o Melepone. O lo o lipotia e le ala ata iva Ausetalia o le tenetite na lavea i le fetaulaiga ala Derrimut ma Heaths Road i Hoppers Crossing, po o le tea laitiiti lava o le 7 i le po anapo. Na aveina atu i le falemai ae maliu ai lava mulimuli ane pei ona taua le lipoti, ae fai mai na tu le taavale a le alii e 20 tausaga mai Werribee, lea na aveina le taavale ma o lo o faatalanoa e leoleo i a latou suesuega. E le i faamatuuina mai i le taimi nei le atoaga o le mafuaaga o le faalavelave, a o lo o tausailia nei e leoleo nisi e i ai ni ata po o ni vaaiga o le taimi o le faalavelave e fesoasoani ane i la latou suesuega. Ma le tala mulimuli, ua fetauaina nei le maua i latou ua taua o pharmacist i Niu Sauelese o ni malosiaga fou i lalo o se fuafuaga tele lava o le a faia ai suiga i le health system a Ausetalia ma le Setete o Niu Sauelese. O le fuafuaga lenei a le Setete o Niu Saulese o le a faataga ai pharmacist o latou o talavai latou te fautuaina ni fualaau po o ni vailaau foi mo togafitiga. O le mafuaaga ina ia tau tuuitiitia ai le mafatiaga o lo o feagai pea ma auaunaga tau falemai i le Setete i le itiiti o tagata faigaluega. E tolu vaega o lenei fuafuaga fou a le Malo ma e tatau ona faatino e le pharmacist, muamua, o le silasila pe mafai ona faatulaga pe faia e le ofisa o le fale talavai ona faatino nisi o vailaau ma tui mo tagata. O le isi sitepu o le faatulaga lea o le tausaga atoa e mafai ai e kemisi ona faatulaga le talavai mo nisi o gasegase e aafia ai ona tagata ma le vaega mulimuli o le faatulaga lea o trainings po o aoaoga faaopoopo mo pharmacists mo le tuuina o talavai e pei o fualaau tui ma togafitiga. Tala ia le Radio Samoa mai Ausetalia mo lenei aso Gafua.